André agazzet su medaglion de la Santa Bierza. Un present de la Siomaire, portat de Lourdes. Cant'abbio frez, fintavo lo pendentiu sen trop saber per què. A la première comuniu, l'abateran li havia dit de jamais s'allunya pas dels comandaments de Diu e de la nació. Un conil passet leu darre el. L'aurio pla atrapat s'havia pogut. Mas lo fred del matí grolició sus reflexes. Te de campairols. Fero estat a l'hostal, serio partit aquest matí amb son fraire per bere se n'hi havia dins lo bosc de la sauna. Ne trobavo tots un caucunes, a bal. E la moma los aprestava, en pascada o en salsa, en bedal. André era sovent trop caplaugie per los beire, mas Joan, son fraire, coneixia son afa per los trobar. Un cop, com reputegavo que hi havia pas res, André havia esputit una caramilla. Joan s'era regut. Sausiguet de buses en contrebas. Los dos fraires s'arreron los fusils dins lors mals gantados de lana. André agatzet Joan. Pas un quit de pessoment dins sus uels. Cap de pou. Son que l'atenció e la mesfisança. Joan sabia so que fazia. Joan sabia tot son so que fazia. De sus dets, faguet sine a André de finta la ruta. André agatzet su medaglion de la Santa Bierza, puei, pessomentus, susan agutos fretzas, se concentret sus passe que se sarravu. Lo paire e lo fil labarto passeru davanteles amb lors utices per turar d'arbres. Era lo moment de las copos d'hiver. Probable que s'era un estat per solur, los dos fraires auriu fats parier. Joan se torneixeta sus la suco qu'ocupava d'empei 2 jours d'ça e ajustet son eisarpa. Un moment, André havia pensat se levar e avançar cap als labartos. Los auria saludat, auria demandat si se portava Giulietta, la figlia labarta, que era tornat de la messa amb ella un cop o dos. Auria fumat un pau de tabac, tot encaminant. Auria parlat de la neu, que anava pas tardar, de las novelas del jornal, aquello meno de causa. Lo paire probable auria convidat Joan per far lo catren a la belota dissabte de ser, encruscant quelques castanyos cuetzas. André auria demandat se podia menar Giulietta al bal de Vilafranca. E beleu que lo paire auria dit deo, a condició que lo fil venguesse també. Beleu. Giulietta era pas la plus polida de las filles labarta, mas era la plus aimable, que jamais se trufava pas de degus. S'interessava als avions quand André li parlava. De cops que ja, pausava quitament de questius, e com caminava totes dus e que li contava così era rodés, que li era anat a la prefectura un cop que Joan era malaute, l'agachava en sorriguent amistosament. Un ser, a la festa de Montels, Gauzet li prene la mà, un momentu. Ell lo deixet fa, sen dire res, sens volegar. Era pla, e puis Joan cantet una cançó de París que parlava d'amoroses en los agatzant. Giulietta li deixet la mà en venguent rutsa. Joan se trufava sovint de son fraire, amb las filles, o qui com mai. El havia pas francament esperat las autorizacions pairals per menar las filles levar los sedus e cercar d'amoros. Un cop, fa qualques annades, li havia contat que havia alisat las pupos de Mario Fabre. Cada setmana tombava amoros d'una joventa diferente, e anava pazzamai al bal amb la meteissa. A co fazia rire lor paire, e lor maire lo piagliava un pau. Lo zun era pla levat ara, e lo bosc començava de se rescalfar. Sietat sus son molonet de feuilles, cambos cruzados, André tremolava. Assatzava de se souvenir dels consells del recent sus aquel sicut, mas acotronava pas. Joan, el, se fretava las mans l'uno contra l'altre
e si tustava las espallas, senza mai quitar la route dels uels. Ero tan suau. André abbia freds e pou. Abbia tutto mai freds e mai pou che son fraire. Che sciaghe per anar a pescar a la gaugna al riu o per panar las mazzufos del biel melier, Picciu s'abbia pas trobat d'excuses per sas maridos notos. Gausavo pas a crancar de cassos a la cueta del co. Dins las bagarros, son fraire lo debbia tutto una ciudad. E quand facio una zenada, ero André che se facio prene. Zamaizuan. Los labartos se n'aneru. Calçaps et Giulieto se demandava so qu'era de vengut. Abbia pas dit res quand ero partit amb los fils del peix. Ero triste? André l'auria volgut. Beleu s'ero anar de consolar amb un milician, un d'aquells que podu entrar dins lo cabanot dels avions de Vilafranca. Ell auria aimat que plure un pau, en li demandant de partir pas, de demorar amb ella. Alors l'auria preso dins sus braços e auria promès de tornar, e ell auria jurat de l'esperar, ou de demorar beus se li passava, que ero ell qu'aimava, que zamai abbia pas aimat qu'ell. Mas l'auria fintada la mino serioso, en li dicent que se ne pregna uno, lo caldria d'oblidar, continuar de viure e se bastino bida. Giulieto se seria enfuscada, mas ell, pladosoment, auria murmullat que era per causa del seu amor que li volia tant de bonheur. E mai se seria oportunitzats, qui conei tal come dins sus libres. Mas s'ero calada, e el també. Quand abbia fatto la sacca, la mamma plorava en donant un fun de recommendacions. La que mai tornava era «Paropla lo teu fraire, que sabes cosies». L'abat Terran lor demandat per què partíssieu, qu'ero en zona lliure, que crentavo pas res se gardavon la fe al marescal. Mas l'Otsuan, amb los fils del peix qu'aprovavo la mino dura, abbia respondut «Partissem al nom de Diu, de la seva justícia e de l'honor de la França». Se'n trobet quitoment un o dos per aplaudir. Un moment, André s'è repensat e se demorabos. Treballarios laborio, maridarios Giulieto, de fans beleu. E poi se subenguet que las filhos dins los libres aimon los herois. E que dins las historios de guerra, degus parlo pazzamai de lo que es demorat a l'hostal per continuar de laurar los camps, a pasturar lo bestial e amassar las pumos. Se'n parlo pazzamai d'aquel d'aquí. André agatzet lo seu medallion de la Santa Bierza. La milicia tardarà pas gaire, ara. Los fraires del peix son en facio, se caldrà més fisar. Pendent unos segundos encara se dis que encaminant podria tornar juny e los labarta. Pendent unos segundos encara se demanda de que sano aquí, a 7 horas del matí, aquí também pas 20 ans, a se pelar de fresc dins aquel puto de bosc, amb aquel petador puirida que se'n sap apropè no servir. Se demanda de que se'n chauta ell, del marescal, de Gaulle, d'Hitler, dels usius, dels rouges, dels blancs, de Diu e de la nació. E puis se suben que de tot biais, l'han tot junt sonat lo fraire de Joan. Se morís un aquest matí lo monde dirou, los milicians han tuat los fils Bartas. S'abbia pas seguit lo Joan auria un que dis lo fil Bartas. E degus auria pas pensat de demandar quin. André agacha lo seu medallion de la Santa Bierza, un present de la seu maire, portat de Lourdes. Puis agacha lo seu fraire, sens dire res, sen quitoment l'imbouler. Quand lo paire la Barta tornet a l'hostal aquel dijous de ser de desembre 43, a cranquet son mantel a l'escalier e anet trobat Giulieto a la cosina. Quitet lo beret sens dire res. Giulieto l'agatzet e se mettet a plorar dins sus braces. Demandet pas quin dels dos fils Bartas era mort.
Sur le camí qui traverse le bosc de Marano, il y a une plaque avec 4 noms dessus. Jusqu'à la fin de sa vida, cada an, per tous sants, Juliette y posait une ramelle de fleurs.